بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Aytmaten tasetmatin i ɣ-d-yettmaqan lawan-agi, argaz, tameṭṭut, i lɣerba, i tmurt, merḥba yes-wen, ansuf yes-wen, sslam n Rebbi d Nnbi fell-awen. Tadwilt-nwen tacerɛit i d-yettɛeddayen yal ddurt, gma Ṭafus 4, tilivizyu aɣelnaw azzayri, nuɣal-d ar ɣur-wen i usqerdec s sswilat-nwen, iseqsiyen-nwen i d-tceggɛem kunwi di ttawilat merra. Inebgi lḥerma-nneɣ ass-agi, Ccix Ɛebderreḥman Burbiya, ansuf yes-k, merḥba yes-k. بارك الله فيك الحاج. Aṭas ur d-truḥeḍ ara, Nṣeḥ. Tɣabeḍ fell-aneɣ. Akka, maɛlic a lḥaǧ. Merḥba yes-k. Akka, ɛuzreɣ. Aseqsi amezwaru, bla leɛḍil, weltma-tneɣ Ǧamila, i temdint n Tizi Wezzu, tenna-yak nekki d tameṭṭut, tezweǧ, balak iseggasen-agi aṭas i mi tezweǧ, imi teḥṣa, balak ṭṭbib i s-id-yennan, ur tesɛi ara, ur tettarew ara. Ɛnaha yebtala-tt Rebbi, ur tesɛi ara lǧedra. Truḥ tewwi-d aqcic, ur d-teḥka ara acu anda i t-id-tewwi akka uqcic-agi, balak ar wi s-ittilin, tewwi-d lawi i s-id-yefkan aqcic-agi, neɣ tewwi-t-id anda llan warrac-nni imeɣban, imsakit, ur sɛin ara imawlan, neɣ ǧǧan-ten imawlan, semmḥen deg-sen, tewwi-d aqcic-agi-nni, bac ur ṭṭewwileɣ ara iswal. Mbeɛd teḥka-d, tenna-yak weltma tezweǧ, tesɛa, tezweǧ, tessuṭṭeḍ aqcic-agi. Meɛna aqcic-agi teṭṭeḍ ar ɣur-s. Meɛna tura tuɣal d taxalet n uqcic-agi. Inak ttḥebbireɣ, tura tettḥebbir, tettfekkir belli ad d-ternu taqcict nniḍen, ad s-tkeffel s-is. Meɛna tebɣa ad tettwab. أنا وكافل اليتيم, balak acu ad d-uɣal ɣur-s. Naɛam. Walakin tettagad, ticka umɣur n uqcic-agi i d-tewwi akka, akked teqcict-agi i d-tewwi akka, ticka ay ilin deg yiwen n ssqef. Hal wayagi yettwaqbel, ticka ara mɣuren, balak kul yiwen ad yezweǧ, ad yeṭṭef abrid-is. D acu aɣ-t-id-twellhem, d acu aɣ-t-id-tneṣḥem i lmendad-agi? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Akka akken d-neckeṛ aṭas a lḥaǧ ɣef iseqsiyen-agi d-ittasen. Ncallah ad nedɛu Rebbi wakken ad d-yefk lixlaṣ, ad d-yefk tamussni i tiririt iseqsiyen-agi i yesɛan azal aṭas di tcerɛit. Amek i neẓra a lḥaǧ, lkafala-agi di ddin ar ɣur-nneɣ, lmeɛna-ines, ad teltazmeḍ, ad teltazmeḍ ad d-tawiḍ ama aqcic ama taqcict s ttrebga-ines, ad tṣerrfeḍ fell-as, ad tɛetbeḍ fell-as, ad tṣebreḍ. العلماء، الكفالة هو التزام بحق ثابت في ذمة الغير أو على ذمة الغير. يعني c'est une responsabilité. D'abord, ilaq ad nefhem lkafala-agi, mačči ass-agi ad d-awiɣ, azekka ad t-ḍeyyɛeɣ. Xaṭer mačči d yiwwas, mačči d yumayen, zemren uguren ad d-ffɣen akkagi sya ar zdat. Tagi d tamezwarut. Ilaq ad nefhem belli lkafala-agi, Rebbi sebḥanu yefka-tt-id, yehder-d fell-as deg wawal-is, yefka-d lmatal. Matalan, mi d-ihder ɣef Meryem ɛalayha ssalam, mi tella, amek i neẓra, mecṭuḥet, mmuten imawlan-is, anwi i tt-ikeflen, anwi i tt-irebban? D Zakariya. Rebbi yenna-d: وكفلها زكريا كلما دخل عليها زكريا وجد عندها رزقا قال يا مريم أنى لك هذا قالت هو من عند الله إن الله يرزق من يشاء بغير حساب. Yeɛni Rebbi yefka-d taqsiṭ n Meryem, lalla Meryem ɛalayha ssalam, anda Zakariya irebba-tt, itkeffel s-yis, yesseɣri-tt, yettawi-tt ar Lquds i wakken ad tissin awal n Rebbi sebḥanu. Wagi, yeɛni, nebɣa ad d-nini belli lkafala-agi tella di ddin ar ɣur-nneɣ. Walakin atan nenna-d lefhama-ines, lmeɛna-ines, ilaq, c'est une responsabilité, i ad yuɣal c'est un engagement. D'ailleurs, ma truḥeḍ ad d-tawiḍ aqcic ur yesɛin ara, matalan, lwaldin, ad tessenyiḍ. Ilaq ad tessenyiḍ, ad tessenyiḍ, aṭas n leḥwal, aṭas n lumuṛ. I wakken yiwen yettawi à la légère, a lḥaǧ. Axaṭer aṭas i nessen ad d-awin aqcic neɣ taqcict ad t-rebbin, ma d mi yewweḍ un certain temps, ad sen-iffeɣ i ifassen-nsen, s lxuṣuṣ ma yeẓẓar mačči d baba-s, neɣ mačči d tayemmat n ṣṣeḥ, neɣ d tayemmat i t-irebban, ad yuɣal ixeddem ayen i yebɣa. Aṭas i d-icetkan ɣef lumuṛ-agi. Wagi ilaq ad nẓer belli lajer-agi ur t-id-tawiḍ ara kan akkagi. Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, asmi d-ihḍer ɣef win ay iṛebbin agujil, ad t-id-yawi ad t-iṛebbi, yenna-yasen-d: أنا وكافل اليتيم كهاتين، وأشار إلى السبابة والوسطى, yenna-yasen akkagi nekkini akked win ay iṛebbin agujil, في الجنة, ad iliɣ yid-s di lǧennet. Yeɛni d tawwurt i i wakken ma tṛebbiḍ aqcic neɣ taqcict s lxuṣuṣ ur sɛan ara lwaldin, ur sɛan ara baba-s neɣ yemma-s, neɣ widak ur zmiren ara, neɣ kada, ma yella tɛawneḍ, tṛebbaḍ-t-id, tesseččeḍ, tesseɣreḍ, tbeddeḍ fell-as, tefkiḍ-as leḥnana, tmesḥeḍ ɣef uqerruy-is, atan d tawwurt ad tkecmeḍ ɣer lǧennet. D tawwurt i d-ifka. D lajer ameqqraḥan, ameqqraḥan. U Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yella yeqqar-d, لا خير، يعني، لا خير في، يعني، بيت فيه يتيم ويظلم. Ma yella agujil deg uxxam, yettwaḥqer, yiwen yuhan, wten-t, yenna-ak wagi بئس، yeɛni d ccer axxam-agi, d axxam n ccer. Yenna-d كذلك نعم البيت. D axxam n nniɛma, ma yella tbeddeḍ ɣef ugujil, tṛebbaḍ-t, tefkiḍ-as izerfan-ines. Wagi, yeɛni, ma d-nas ad nwali di ddin-nneɣ, iḥut, yeɛni, yettreɣɣib, ixeddem umuqqan, yeɛni, الآيات، الأحاديث, i wakken yiwen ad d-yawi ad iṛebbi widak ur sɛan ara lwaldin, i wakken ad d-afen amekkan, ad d-afen axxam anda tella ṛṛeḥma, anda tella leḥnana, i wakken yiwen ma yella ur d-yufi ara baba-s, ad d-yaf yiwen am baba-s, ad d-nini ad ibedd fell-as. Ma yella ur d-yufi ara leḥnana n tyemmat, ad d-yaf leḥnana ar tmeṭṭut-agi, ad s-tefk leḥnana, ad tṛebbi-t, ad tbedd fell-as. Wagi, yeɛni, بصفة عامة. Ddin-nneɣ yettweṣṣi di dan afan. Tani, a lḥaǧ, ilaq ad nwelleh belli lyatim, s lxuṣuṣ ma d-tawiḍ yiwen ur yesɛan ara, ربما baba-s neɣ yemma-s neɣ d la famille. Waḍis ur kmilen ara. Ur kmilen ara, ilaq ara nečč lḥeqq-is. Axaṭer aṭas tani ččan lḥeqq-is, yezmer ad yili yesɛa cci, yezmer ad yili yella acu s-d-yeǧǧa yiwen i s-ittilin, ama d baba-s, ama d yemma-s. Xaṭer agujil, tura yezmer ad yili d yiwen ur yesɛan ara akk lwaldin, yezmer ad yili d yiwen yesɛan baba-s yemmut, yezmer ad yili yesɛa yemma-s temmut, yeɛni ur neẓri ara lḥala-ines. Ur ilaq ara nečč lḥeqq-is tani, u Ṛebbi subḥanahu yenna-d win ay yeččen أموال اليتامى, ad ččen d times deg iɛebbaḍ-nsen يوم القيامة. Yeɛni, Ṛebbi iḥder-d tani, ur nsett ara ayen yesɛan n cci. U ma yella yiwen i t-id-yewwin ur yesɛi ara cci aṭas, yezmer ad yessexdem cwiya seg idrimen-is ɛla ḥsab ayen ay yeḥwiǧ agujil-agi. Bilmeɛruf. Lɛulama qqaren-d ad iddem bilmeɛruf. Ma yella ɣniyen, yella yesɛa cci, u yella d amerkanti, yenna-yak فليستعفف. Ur ilaq ara ad ittuci ayen yesɛa agujil-agi, neɣ lyatim-agi, neɣ taqcict-agi. Wagi, yeɛni, ama d-tiniḍ d lmuqeddima, c'est une introduction, i wakken ad nẓer belli ma yella yiwen yezmer i la responsabilité-agi, i taɛkumt-agi tameqqraḥant, yeɛni ad iṛebbi, ad s-yefk izerfan i ugujil, yelha, d tawwurt i wakken ad ikcem lǧennet. Tameṭṭut-agi tura tehder-d, tenna-d belli tewwi-d aqcic neɣ taqcict i d-tewwi a lḥaǧ, tṛebba-tt, tessuṭeḍ-itt letma-s, yeɛni tuɣal tagi tt-id-yewwin, tuɣal d xalti-s, tuɣal d xalti-s من الرضاعة، خالتها من الرضاعة. Wagi yelha, axaṭer-nni ɣef ayɣer a lḥaǧ. Tura tuɣal, ama d-tiniḍ, aqcic-agi neɣ taqcict-agi, yuɣal yettili-yas, yuɣal yettili-yas, yezmer ad iɛic deg uxxam, ma meqqer, ad tuɣal d xalti-s, tezmer ad twali bla ssuṭra, bla kada, yelha. Wagi d'ailleurs aṭas imusnawen i d-yennan belli wagi c'est une solution, d lḥel. D lḥel, d lḥel i wakken ad yuɣal d yiwen n wat wexxam. Atan tigrin. Atan tigrin n uxxam, donc ma yella tessuṭeḍ-it yiwet d la famille, ama d yemma-s tagi t-id-yewwin, ama d letma-s, ama d lkayagi d letma-s, ad tuɣal nettat d xalti-s, d lḥaǧa yelhan, ad yeqqim tura, ulac ugur ma yimɣur. Tura nettat tebɣa ad d-ternu ad d-tawi yiwen nniḍen. Tura ma yili d aqcic akked taqcict deg uxxam. Yettini. Yerna tebɣa ad d-tawi taqcict. Taqcict. Axaṭer-nni tewwi-d abrid amezwaru aqcic, tura tebɣa ad d-tawi taqcict. Neẓra belli kra imusnawen irkelli a lḥaǧ, aqcic-agi akked taqcict-agi zemren ad zewǧen gar-asen. Ma yella ur ṭṭiḍen ara ɣer yiwet tyemmat. Ma yella ur ṭṭiḍen ara ɣer yiwet tyemmat, zemren ad zewǧen. Yiwet yemmat neɣ yiwet i ten-yessuṭṭen. Hada huwa, ulac idammen gar-asen, ɣef annect-agi yezmer ad tt-yaɣ, azekka ma yimur, yezmer ad tt-yaɣ. I wakken i tili ugur-agi, awelleh-nneɣ acu-t. Ma yella weltma-s-agi mazal tesɛa ayefki a lḥaǧ, tezmer ad tessuṭṭeḍ, yeɛni taqcict-agi ad d-tawi, ad tessuṭṭeḍ i wakken ad uɣalen d atmaten s rraḍaɛ, ad tuɣal tagi d xalt-nsen. Ad uɣal d xalt-nsen, ad yuɣal ma mukan ɛacen akkenni deg uxxam, maɛlic, axaṭer ad uɣalen d الإخوة من الرضاعة, d atmaten s tuṭṭḍa. D atmaten s tuṭṭḍa. Ma yella ula ur tezmir ara, neɣ azekka, axaṭer yezmer ad yili ugur, weltma-s-agi ur tezmir ara ad tessuṭṭeḍ neɣ acu, ilaq ad tẓer belli ilaq ma yimɣuren, ma yawḍen, zemren ad zewǧen, u ilaq ad mfaraqen a lḥaǧ. Ur ilaq ara ad inin ddaw n yiwen ssqef, wagi d ugur, ilaq ad t-id-nekri. Ɣef annect-agi lkafala, l'adoption, au sens, ad ten-zewǧen. Ad ten-zewǧen, maɛlic. Ay axir. Ay axir, neɣ ad ten-zewǧen. Wagi d lḥal nniḍen, ma yawḍen, walakin ilaq ad ɛicen akken uqbel zzwaǧ. Axaṭer yezmer ad yeḍru ayen i iḥerrem Rebbi subḥanu, ma teǧǧiḍ-ten deg yiwen umkan, axaṭer netta yettwali yezmer ad yezweǧ yid-s, taqcict tettwali yezmer kadalika ad tezweǧ yid-s. Ɣef annect-agi, ugur-agi ilaq ad nwelleh belli ilaq ad d-taf une solution, ama ad d-tawi kan akkagi, ay axi ur t-id-tawi ara, ad tektafi s uqcic-agi kan, ad tṛebbi, ad s-tefk. Neɣ ad d-ternu aqcic nniḍen. Neɣ ad d-ternu aqcic nniḍen. Voilà, la solution, tezmer ad d-ternu, axaṭer nettat aseqsi-ines d taqcict, teẓriḍ amek i nekkni, taqcict, iwɛer cwiya. Iwɛer cwiya, yiwen ilaq ara ad d-yexdem uguren, yeɛni kra les problèmes sya ar zdat, il vaut mieux ad teqqim kan akkagi, ad tili d tawwurt n lǧennet, tektafi s uqcic-agi, u Rebbi subḥanu ad s-yefk lajer ameqqran ɣef acu i texdem, ɣef acu tbedd fell-as, ayen teṣref fell-as, ayen teɛteb. Ncallah, ma yella tewweḍ, teṭṭef deg-s armi meqqer, d lajer ameqqran. Ad k-ibarek Rebbi a ccix, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Aseqsi wis sin, weltma-tneɣ Samya i Fransa, i lɣerba, yerna i lmendad-agi n Fares, nessaweḍ sslam d aḥmayan s tussda i jmiɛ aytma-tneɣ i Fransa, iɣriben akk i ddunit, u ncallah ad tesfaydem yid-neɣ, xerṣum kenwi i d-iceggɛen iseqsiyen-agi s wawal-agi imeɛnen. Weltma-tneɣ Samya tceggeɛ-d sin, i tazwara, nna-yak tcekker mliḥ tadwilt-agi, nnuba-agi, i tt-sṭafaren s tiwaculin akk-ya. Nekkni d ayen i ɣ-yessefraḥen, walakin ayagi i ɣ-yeǧǧ tani ad nessiǧhed nniya-nneɣ lǧiha n Sidi Rebbi subḥanahu wa taɛala, yerna ad nḥerṣ mliḥ bac ad d-ilin daymen tiririt akken iwulem lḥal bac ad tesfaydem am kunwi am wiyaḍ i yeṭṭafaren tadwilt-agi. Aseqsi-ines amezwaru, qqar-ak nettwali tikwal deg uxxam, ttwali, ẓer amek i d-ḥekku, ttwali lǧen. Leǧnun, neɣ acu akka i tt-id-ittcebbihen akka, ad tafeḍ lexyalat i yettɛeddayen akkagi, ttbanen-as-id am akken d leǧnun, yenna-k hal wayagi iṣeḥḥa neɣ ur iṣeḥḥa ara. Meɛna lexyalat-agi, les mouvements-agi iḍerrun deg uxxam, yeɛni ḥaǧa suspect, hal wayagi d leǧnun neɣ d ayen nniḍen, neɣ d atxayel kan i ttxayalen, mbeɛd tseqsay amek i nezmer ad nesseḥbes lfinumen-agi, ad nesseḥbes ḍḍahira-agi i iḍerrun deg uxxam, xaṭer, Ccix Ɛebderreḥman, tamsalt-agi leǧnun atan terwi allaɣen n waṭas n lɛibad, ay ḥaǧa yeḍrun akken d lǧen, d aɛeckur, d ayen, d ssḥur. Muhim, mada bina tfedda cwiya ɣur-s. Ncallah. Aseqsi wis sin bac kan akka ur d-tuɣal ara, nna-k tesɛa yemma-s temmut, u kan tella teḥreṣ d warraw-is. Teḥḍem cwiya yid-sen, u teqqar-d Samya, tagi d lehdur n Samya, mačči d lehdur-iw, teqqar belli iban-as-id am akken tehlek, elle est dépressive. Meɛna leɛqel-is ixuṣ cwiya, leɛṣab-ines, les nerfs-ines daymen ceɛlen, aḥras-agi deg wayagi i s-id-yusa. Walakin testeqsay belli taggara-agi tettwali-tt i lemnam. Tettwali yemma-s-agi i lemnam, yerna tettwali-tt am akken tettnaɣ yid-s. Ana, d lweswas nniḍen, u ana aṭas n leḥwayeǧ nniḍen n diri, ur tent-id-ḥekka ara, ḍerru-yas, xaṭer tikwal balak, cukkeɣ tefqeɛ yemma-s akken ddeɛwa-s n ddeɛwessu, tugad ddeɛwessu-nni i yelḥan. Nek, d acu nezmer ad nexdem bac ad yeḥbes unat-agi, umecwar-agi, xerṣum akken tettwali yemma-s i yir lḥal. Tamezwarut ad d-neckeṛ wigad-agi amek i d-tenniḍ, Lḥaǧ Samiya, widak-agi yeṭṭafaren tadwilt-agi di Fransa s lxuṣuṣ. Aṭas d'ailleurs iseqsiyen i d-yusan ar limayl-agi n tacerɛit. Nekkni nekkes-d, newwi-d wigad, yeɛni kra n yiseqsiyen yesɛan azal-nsen. Aseqsi amezwaru, neẓra belli lɛalem-agi, umi neqqar nekkni ɛalem lǧin u ccayaṭin, d lɛalem Rebbi yeffer-it fell-aneɣ. Ɛalem ad namen s-yes, axaṭer Rebbi sebḥanu yenna-d, yella ayen tettwalim, yella ayen ur tettwalim ara. Amek yella ɛalem lǧin, yella ɛalem lmalaika, ur yezmir ad ak-yini yiwen ulac, ula dans toutes les religions, yakk ladyan, yakk tiktabin, tizmamin n ddin, n ddiyana i d-iṣubb Rebbi, ihḍer-d ɣef ɛalem lmalaika u ɛalem lǧin u ccayaṭin. Yella, wagi yella. Lakin nekkni ur nessekcam ara iman-nneɣ tamezwarut daxel-is. Ur nettḥewwis ara amek gan, Rebbi yeffer-iten fell-aneɣ. Armi ttafqen a lḥaǧ imusnawen belli win ad d-yinin belli aql-i ttwaliɣ, walaɣ lǧinn-agi neɣ kada, wagi لا تقبل شهادته. Ccahada-ines amzun d win yeskiddiben. Akkagi zik imusnawen i d-qqaren. Af ayɣer? Axaṭer tella laya ṣariḥa deg wannect-agi, mi d-ihder Rebbi ɣef Iblis u cciṭan ameqqran, lǧen, iqqar-d: إنه يراكم هو وقبيله من حيث لا ترونهم. Yeɛni iqqar-d kunwi mustaḥil, wagi Rebbi ad d-iqqar mustaḥil ad twalim lumuṛ-agi. Tamezwarut, ad as-nini Samia-agi ur twalaḍ ara, mačči d ayen ad twaliḍ. Axaṭer Rebbi yeffer annect-agi d lɛalem, wacu ma D lexyalat kan i d lexyalat, ad s-d-yasen seg uqerru, merra merra, akka, twaliḍ iɛedda-d yiwen, ikcem-d, kada, yewwi ṣṣut, kada, ama ad d-tiniḍ, ikcem-d lǧen, d cciṭan, kada. Tikwal ad tafeḍ d aɣerda i iɛeddan, akka i d-ixdem ayennat. Izmer. Balak, izmer a lḥaǧ, izmer. Ɣef annect-agi aṭas n lumuṛ i yellan, izmer d abeḥri i d-iṣuḍen mliḥ, yexdem ṣṣut. Yeɛni, ur yezmir ara yiwen ad k-yini atan yella wannect-agi deg uxxam. Abadan. Wa yella aṭas deg yexxamen, medden ad ten-ǧǧen, ad yuɣal yeɛni d lmuckil, ad yuɣal d ugur, annect-ilat. Wannect-agi ur yellan ara di ddin, ula amek i d-nniɣ Rebbi sebḥanu, yenna-d ffreɣ tamsalt-agi, ulac win ay iwalin ccɣel-agi, ur sekcamem ara iman-nwen tani daxel-as, ur ttarram ara deg wallaɣ-nwen belli atan d lǧin i yellan deg uxxam, d cciṭan ay yettɛici, ila ɣir dalika. Wagi ur ilaq ara ad t-yerr yiwen deg wallaɣ-is. U l'aɣlabiya n lḥalat, la plupart irkul akkagi, d ayen d lexyal, d lweswas. Cciṭan yezmer ad d-yas lweswas, d lfikra, tifki akka, tikti akka i d-yasen deg uqerru, belli atan yella, atan yekcem-d, kada, d lḥalat nnefsiya. C'est psychique, c'est psychique, d lumuṛ iḍerrun deg uqerru n lɛebd, deg wallaɣ. Tura tenna-d nettat. Balak teqqar aṭas ɣef leḥwal-agi, teqqar aṭas ɣef annect-agi, swaswa. Ula n kra, ula d arrac akkagi di kra i yeqqaren akkagi deg iɣerbazen akka imecṭaḥ, ama d-tiniḍ i les CEM, i yettḥewwisen di l'internet ad ɣren ccɣel-agi, ula qqar-asen-ini beɛdem ccɣel-agi, ur qqarem ara ccɣel-agi irkelli. Neɣ acu ken-inefɛen akka? Ad ken-inefɛen d leqraya-nwen, yiwen ad yeɛnu wayen yettwali, lɛalem n ccahada, Rebbi yenna-d lɛalem ccahada-agi, layat irkelli, heddrent-d ɣef ddunit, ɣef wayen yettwali, ɣef lxir ad txedmeḍ, ɣef wayen yeɛni yesɛan nnfeɛ di ddunit, ama di laxert. Ama yiwen acu yexdem? Tamezwarut, atan tettẓalla weltma-tneɣ-agi Samiya, ad tkemmel ad teẓẓal, ad tɣer awal n Rebbi sebḥanu. U atan yella laya, yella yiwen lḥadit i d-iqqaren, fi, yeɛni, axxam i qqaren Lqur'an, ur yettili ara ccɣel-agi, d lmala'ikat i yettilin. Ad tɣer surat Lbaqara, ad tɣer surat Lfatiḥa, ad tt-id-tesɛeddi kra n layat, ad tt-id-tesɛeddi deg CD. Lmuhim, yella ladan, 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 atagi iḥemmel ara cciṭan. Cciṭan-agi yella, d-qqar laḥed. Walakin atan yetebɛad ma yessel awal n Rebbi sebḥanu, ma yessel ladan, ladan, yettruḥu yettbeɛɛid. Donc, axxam anda yella ddin, anda d lmala'ikat i yettilin, mačči d ccayaṭin. Donc, wagi d ayen ur ilaqen ara ad yerr yiwen deg wallaɣ-is, u lweswas-agi irkul ilaq ad t-yekkes, ur yessexdam ara aṭas aqerruy-is, belli atan yekcem-d, atan kada, ad yuɣal d lehlak, ad yuɣal d lweswas lqahir, ad k-iɣleb, mbeɛd ad tuɣal theddreḍ fell-as, arma ad tuɣal ad d-teḥkuḍ lumuṛ, ad tuɣal même ad s-tiniḍ non, non, walaɣ, c'est sûr, ad tuɣal d lḥaǧa i yellan d lweswas, lḥaǧa i yellan psychique, ad yuɣal c'est une réalité, ad yuɣal amzun d ayen yellan, netta mačči d ayen yellan, a lḥaǧ. Ɣef annect-agi yiwen ad iktafi s tẓallit-ines, s Lqur'an-ines, ad iwelleh aqerruy-is ar lumuṛ-agi irkelli, ur yettxemmim ara ɣef lumuṛ-agi, ad ruḥen, ur yettuɣal akk ad iwali ccɣel-agi iruk. Ncallah. Ncallah, wagi d lḥell-ines, ncallah. I yemma-s, yettwali targit? Yemma-s, aseqsi-ines wis sin, tehder-d ɣef yemma-s tella di ddunit, ad tt-yerḥem Rebbi d'abord, madam temmut, ad tt-yerḥem Rebbi, ncallah, ad s-nessaweḍ, yeɛni, ṛṛeḥma, seg-a ar uẓekka-ines, ncallah. Tella teḥreṣ akka, akka d tiyemmatin, c'est des caractères, tella tenna-d elle est sévère, tettawi-tt-id ccedda, peut-être tenna-d tella tehlek akka cwiya deg wallaɣ, dépressive. Donc dagi nezmer ad d-nini acu d-tenna irkelli, balak ur yelli ara i leɛqel-is, a lḥaǧ, madam tenna-d tezmer ad tili tehlek. رفع عنها القلم. رفع عنها القلم. Donc ilaq ad terr ugur belli d ddeɛwat-nni, ddeɛwessu-nni, irkelli tuɣal tettwali-ten, ffɣent di targit, tuɣal ad twali amzun ad tettnaɣ yid-s di targit ukli, u tirga. Daymen kun nhedder-d belli Rebbi qal أضغاث أحلام. Aḍɣat d lḥaǧa ixelḍen, mačči lḥaǧa n ṣṣeḥ. Tani targit ur ttawin ara lɛulama, imusnawen, laḥkam ccerɛiyya. Ur d-nsufuɣ ara ayen i ilaq ad txedmeḍ neɣ ur txeddmeḍ ara, d lwaǧeb neɣ d leḥram si targit. Targit twalaḍ-tt, ur s-ttak ara azal, ama acu texdem i yemma-s, ssedɛu, ddeɛwa, ddeɛwa n lxir, tessaweḍ ddeɛwa n lxir, axaṭer lḥadit i d-yenna Nnbi ucbiḥ, iqqar-d: إذا مات الإنسان، انقطع عمله إلا من ثلاث. Ma yemmet lɛebd, yeɛni lxir i yella ixeddem yekfa, lḥasana kfat, ala iberdan tlata. ولد صالح. الولد الصالح يدعو له. Ma yeǧǧa-d dderya, sami-agi d yelli-s, ad s-tedɛu ddeɛwa n lxir i yemma-s, ad s-tefker ṛṛeḥma ma teẓẓal, amek i d-nnan baɛḍ lɛulama, nnan-d kul ma teẓẓalleḍ, ddader-d lwaldin-inek. Armi d-nnan baɛḍ lɛulama, yal taẓallit n lfariḍa, ɛla laqel xemsa iberdan deg wass, ad sen-tessawḍeḍ ṛṛeḥma. U Ṛebbi akka d-yenna, yenna-d, وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Akka, ma yili mmuten, d ddeɛwa n lxir i yellan. Yezmer ad yernu yiwen ad iṣeddeq ɣef ṛṛuḥ-nsen, ṣṣadaqa tani, ad d-yawi nniya, ad iɣer cwiya n wawal n Ṛebbi, ad d-yawi nniya, ad yawi lajer i yemma-s, tini lajer-agi Ṛebbi efk-it i yemma. Aṭas i ǧewzen lɛulama, wagi ad texdem i yemma-s, ur txeddem ara ugur, ur s-qqar ara d ayen i d-iffɣen, yeɛni di targit, d ayen yellan, yeɛni di ddunit. Yerna ad tenṣeḥ nettat, ticki ad tɛeddi teṭṭes, ad tḥeṣṣen iman-is cwiya bac ad tḥeṣṣen, neṣṣeḥ, neṣṣeḥ, targit yelha. Ad tess luḍu, ad tɣer lmuɛawwidatain, ad tɣer Ayat Lkursi, Ayat Lkursi, ad tesfeḍ, ad tenfed deg ifassen-is, tesfeḍ ɣef yidmaren-is. Neṣṣeḥ. Ncallah, ur tettargu ara. Ur tettargu ara ayen n diri, ayen lɛali. Ayen lɛali, ncallah. Aseqsi wis tlata, weltma-tneɣ Werdiya, ǧay n Bumerdas, nettsellim mliḥ ɣef aytma-tneɣ, tayesmatin-nneɣ n wilaya n Bumerdas. Aseqsi amezwaru, iɛedda-d tuɣalin i d-yuɣal, wagi weltma-tneɣ-agi testeqsay, nnak, lqawl rrajiḥ. Nekkni rrajiḥ dagi ɣur-neɣ d lmedheb lmaliki d rrajiḥ, ulac akka, akka-nni akka. القول الراجح في عورة المرأة الصالحة في الصلاة. Ticki ad teẓẓal, acu ilaq ad tesbur tameṭṭut, lweqt tẓallit, ticki ad tɛedda tẓallit. U xaṣṣatan tamsalt-agi tuɣal-d, iɛedda-d, ddwar-nni iɛeddan tɛedda-d yakan ssuqal-agi, walakin yuɣal-d. Xas ma yetɛellaq ḥaǧa iḍarren neɣ iqejjaren, wagi d tamsalt, comme kra n waytmaten-a sdebduben fell-as, bac ad ɣ-d-snulfun xilaf ajdid, ad nedhu s-yes cwiya, axaṭer stufan-d i usedhi n lɣaci, bac ad nekcem i tagi, ad nuɣal tani, llant aṭas n temsal nniḍen, ad s-nernu tagi, bac ad tekker tura. Tameṭṭut, taẓallit n yemma-k, n setti-k, akk tidak-nni n zik, akk taẓallit-nsen, tura ad nufu taẓallit tamaynut. Wagi d timsal ttcewwint allaɣ, timẓulla. Tura imẓulla adan dhan s-yes-sen, tura ad kecmen ar ṣṣef n temẓulla. Ɣ-yehdu Rebbi. Ncallah, amin, amin, a Lḥaǧ. Tura nekkni, amek i neẓra, tameṭṭut, yeɛni, ula Ibn Ɛacir yehder-d, yeɛni, acu ilaq ad tesser, yeɛni, iban, ad tesser akk lǧetta-ines, ad d-iban udem-is, ad d-banen ifassen-is, wagi ar Ibn Ɛacir. Iban, wagi ur yehdir ara amek ay yili, yeɛni, llibas-agi, kul yiwen amek yettlusu zik. Kul d aqendur n Leqbayel, aqendur n Leqbayel, hada huwa, llibas ccerɛi. Tester kullec. Tester. Nekkni acu ad d-ibanen, ɣef acu ad d-testeqsa tagi, ɣef iḍarren s lxuṣuṣ, ma yella ilaq ad d-banen i tẓallit neɣ ala, ar lmalikiya, ssada lmalikiya, ilaq ad teffer ula d iḍarren-is, akka i yella, akka wagi d ṛṛay n Limam Malik, u ṛṛay Ibn Ɛacir yesɛa lqawl iqqar-d: وما عدا الوجه والكف الحرة يجب ستره كما في العورة، لكن لدى كشف لذي صدر أو شعر أو طرف، yenna-yak, تعيد في الوقت المقرر. Yeɛni, yenna-d belli ilaq ad teffer ala udem-is akked ifassen-is. Akka i yella di tektabin n ccṛeɛ ukli dagi di Lmeɣreb-agi ukli, ar Leqbayel ukli, neẓra belli ilaq ad Is tin leyser. Tin yesser, yella ṛṛay d lmadahib nniḍen, aṭas ttawin s-yes lḥaǧ tani, leḥnaf. Leḥnaf qqaren-ak rennun-d iḍarren. Ulac deg-s. Ma nnan-d ulac deg-s. Tura yella di wali, ad deg-s lmacqqa. Lmacqqa ad yawi s ṛṛay-agi. Akken yeḍra i temsal lḥiǧ, i temsal ṭṭalaq. Voilà, merra, merra, surtout ma yella lḥarǧ meqqar. Tura xaṭer-nni lfatawat-agi zik, rubbama ulac lḥarǧ yis-sen, wwin, ur d-yettban ara di tmeṭṭut ma teẓẓal, ala udem-is akked ifassen-is. Lameɛna ma yella lḥarǧ meqqer, meqqer, ama di tmura, ama deg umekkan, ama di lweqt-is, ama kada, kada, iban-d cwiya. Lɛada llebsa. Lɛada llebsa, ulac fell-as qadamayn-agi, madam yella lxilaf akkagi gar tlata a'imma akked yiwen, Imam Abu Ḥanifa. Aseqsi wis rebɛa, gma-tneɣ Ɛmer neɣ Ɛumar, yeǧǧa-yaɣ n Bgayet, u daymen nettsellim ɣef aytmaten-nneɣ n Bgayet, ɛṭihim ṣṣeḥḥa. Iseqsay ما معنى الإحسان إلى الوالدين, amek i nezmer ad nexdem lxir i lwaldin-nneɣ? Acu meɛna, acu d-iqsed Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala i temsalt-agi, الإحسان إلى الوالدين? Tagi tesmekta-yi-d yiwen akkagi, sed akkagi seg uqerruy-iw, yiwen ubrid, nnan-ak yiwen uṣaḥabi, ma yella cfiɣ d Ibn Ɛebbas. Ibn Ɛebbas-agi d mmi-s n ɛemmi-s n Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yenna-yak yiwen ubrid, nnan-as, acu-t liḥsan ar lwaldin? Amek ad txedmeḍ lwaḥed? Yenna-yas, teẓriḍ, ma yella teddmeḍ-d tafaṣadit, tezwiḍ-tt akkagi d tama-nsen, لم تحسن إلى الوالدين. Ini-as aɣebbar-nni ma yella yebbeḍ, ma tezwiḍ-tt d tama-nsen, atan ur sen-texdimeḍ ara liḥsan. Yeɛni, yebɣa ad sen-d-iwari belli ur ilaq akk ad ten-tḍurreḍ ula cwiya n uɣebbar ad d-yeɣlin fell-asen, balak. Wala wagi d Ibn Ɛebbas i yellan, yebɣa ad sen-yessefhem belli liḥsan, amek i d-yenna Ṛebbi subḥanahu. Ma d awal, ilaq d awal, وقل لهما قولا كريما. D awal yelhan, ad d-textireḍ. Balak ad sen-tiniḍ awal n dir. Balak ad trefdeḍ ṣṣut fell-asen. Ula d uf-agi, Ṛebbi iḥerrem-it. ولا تقل لهما أف ولا تنهرهما. Nnehr, ad tnehreḍ, lmeɛna-is, ad s-tiniḍ, ruḥ akkin neɣ kada. Balak ad trefdeḍ ula d ifassen-ik, ha? واخفض لهما جناح الذل. Lɛulama d ifassen, am ṭṭa'ir, ma yerfed akkenni iferriwen-is, ini-as ur terfed ara ifassen-ik. Tafeḍ merra, merra yiwen, ula, yeɛni, ama d awal, ama d les gestes, ama d, yeɛni, ilaq ala ayen yelhan ad sen-txedmeḍ. Wa lmeɛna n liḥsan. Alamma d-nnan lɛulama lḥaǧa akk s wacu ten-tḍurreḍ, ur ilaq ara. Ula ma d awal yerẓagen, d awal ittejraḥen, ur ilaq ara ad sen-tiniḍ. Iḥsan-agi, ça veut dire, nebɣa ad d-nini belli c'est vaste, a lḥaǧ. C'est akk ayen yelhan ad sen-txedmeḍ, akk ayen n diri ad sen-tekkseḍ, ur sen-txeddmeḍ ara ayen n diri. Wagi mu qqaren الإحسان إلى الوالدين. D ayen yelhan kan ad sen-txedmeḍ, u Ṛebbi layat waḍḥa di Lqur'an Lkarim. Ad k-ibarek Ṛebbi, Ccix Ɛebderreḥman, ɣef wayen i ɣ-d-tesleḥqeḍ ass-agi. U ncallah d ayen imeɛnen, d ayen ara yeǧǧen aytmaten-nneɣ yeṭṭafaren tadwilt-agi, ad sfaydin, yerna ad gumren tussna tamaynut i temsal-agi i d-iṭɛan ar ddin. Qbel ad nsali tadwilt-nneɣ, dayma nesmekti l'adresse, l'email, tacerɛit@entv.dz. Ad nemlil i ddwar i d-iteddun. Bqaw ɛla xir. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.